파제비나 이따오 카라팔 아보바지샤 이보또나 낭와이나 푸닝이 나티 낭부가 마이나 마이바따마기 쩔로 sakhenbido amaibido kanano na hango pajabi sumanglomda thoglakpada sakhenbi leptuna leirambi sakhenbina nangidamang ngasidi ay mi hale pajabina sakhenbiya adumna haigano maralgi matung inna sifam thokpani maibido kanano sakhenbina atay kanasu natte maiba yaimane nangi imabok sigi khojil thora ngaktani asumna pajabi iboton aing aduma tumnana ibom chabu senabada nongan kiba khangodi nong mapung phana ngalaklabada iboton itaw ayamuk chatlagi pajabina itaw nang yaktang baji se sangbiramo aigi ojamukta amukta kaurukigi iboton itaw kuiranuko abokto pakhatlamani ba aing hanjandi haidana pajabina hoi itaw ay kuirakloi asumna pajabi muktagi mayum tamna lakli magi haunabi muktabu laktana kawi muktana pajabiya ipadi ahalgo oirakpaga nangi kukau simihulga paithoke tawina pajabina oja ai hekta khoiramjare yamna thuna aigi yumda lakpiyo ai khoi baji do kainom ta hore ai chale oja pajabi hatu wadu mayum tamna laktuna mikup kharagi matung mayum yaurakli itaw ai amuktang wangbril ipada sing hairukigi nang yaktang miramo ibomsa punga manak aduda may hoduna ahing supa may hibalibado mamit tapna pang thoraktuna fajabi yeng na ibomsa na pajabiya ipagi sase tapna fajin bagum tawra ina pasi adaw mandra satkrano ipagi nakta lengtana layo pajabina kaino bazina haidubo nasa thamamaga chatkibaga yaroy asumna ngangnaringayda mapalomdagi mukta pajabibu kaurakli thongalomdagi laimasu changai tansana mangol chori tafamduda laima mukta punna leptuna lairam pajabina aboksu yaurae imung changbirao asumna funga nakta mai thagattuna hiballiba ibomsagi manakta laima mukta phamtharai laima hoi mai haida ibomsagi khudang miulladu yengli mukta yengna laimana mukta nangna laining thaubu tainaba hauro aina phunga sida lai thau pangthoknaba sem saragya thujannaba tausi iboton yumda thuna chalu yen amubido purao aduga manglomda chatlagana ngarang phumjalami hairiba maital asibodo purao konglai thuro ngak lairadi maiba yama laite khangnaraklani sumna iboton ayu anganba oibaga mi pakna chanadabagi khudong saba lauraga manglomda laktuna maital asiba phumjallamliba mafumdu tamna laklari hairaga laibakto kothok maital asibado unamada yom silaga mayum tamna selakli laibak phabadi kanana su khanga uhaudi iboton among phamlomda changbado laimana ibongo phajabiya nangna nataw iboto lakpa sumangda ngairo nataw hek lakpagana kangin pamapada may haugatuna purakliba maital asibado jaiga tawthuo adu hek loibaga mangkumluba amagum piroldo chumba shuba tawdabida polang kokta yanthuo nataw iboton su yauna nya noino hongtoknaba phi abokna maningsida yalamlage imungda kaurakpa changakba yade ko laithaudo pangthokti phawbadiya sumna mukta su laining thauka sangduna kwa maru mana amadi fajabing inkol matolda hauriba hai manam naiba chu angauba yauna lai khoiramnaba sem sabaloi changi maira chukattuna muktana yalak iba paitu khaududagi thangje tare changna saba matik miyai lairaba thangdo puthoraktuna laison sonduna thangduna thaliba maira aduda laisonga loina namai aduda fat kai ibomsagi masa manungda yauriba mayai kallaba potchem singdo lairol tauduna lining tauda tainaduna lokthokli somdana phunga adugi makhongda sukmari yungduna lang ahing man yetchil yet pa het loibaga khubang ahumla khudoktuna laison ba horakli laimana matik ni ai lairaba mangang luan kumang pokpa ipa ahumda khubak sangjau taran lonaduna namum oibina koramjari ngasi ibomsagi masada tinye laye liba thawai miril sibu longhum na uptuna pharaga thamliba
Masibu namum oibina paray halabani. Waise hairaga ngasay yet sankiba lang ahingbado lairol tawduna prap tapna amuk hantoi. Mapa lomdana kangin famduda maital asibado zaiga tawri. Ngayaki matung zaiga do loiraduna yel amubado yiling thari. Adun yeling hek thaba loibaga yen amubado makhong karan chat amuktang hauna khongamlaga masa khap singna sikhi. Lai thau tawba loirak labada iboton phajabi makoi anisu laimana haibagi matung inna masa singdokpa loiraga imung lomda changak. Matamduda mukta laima makoisu laithau pangthokpado loiraga ibomsagi manakta lairami. Ibomsa punga manaktuda fam masadu isok thana famduna lairambado ubada iboton phajabi ingangangna makoina fam libadugi manakta fida mathaduna famtharai. Phajabina bajiya nasa kaisu tawdrabo. Ibomsana isada phajin punsinbadawna tawrambado phare adubu haksangsidia itik-tik sonthaina. Phajabi iboton nakoi ani tawraga ipabu maninglomda khara samaga puthokpiyo chinyasi amukta sengdokya. Sumna ibomsa machil maya sengdoknaba maninglomda thokri. Muktana ima aidi hingni thajarudra adubu imagi khangba ibagi mayaina ibomsabu laina kanba ngamle. Laimana karaidigi khang haibanoda sembi mama pugi thawjani ichana suwana laining thawtainaduna pharakpa ngambani. Muktana yaima sikhibaisu laihan tawba ngammibani. Yaima hingamlabadia aikoi masel sanging tawnarakpada masa sonba ibomsada dasa tagadoribani. Asuk tamtiba mahaisibo atopa amatasu natte mise phattabasu yamna laiba janida. Laimana khangdre ibungo fattaba moina nungaina tawrakpa pochemsa lauthoknaba hotnabada aikoina humang takai laithau pangthokpa fattaba tawriba mising sigi thabaksidi thau laitana thau thiba haiduni. Sumna ibomsa sumagi kada pusinduna pothali. Muktana Phajabi thangja tariki thangsa noi pabagi kokto lairiba sidatam thang mayase tumliba haksang lomda onsinba yadi. Adudi ima ibomsagi jantra amadi imana sembiro horen numit tadringaida sibinaba aisu lai khoiramba ama chatkadaba lai. Horel numidangdo ai lekpa laklagi ai amuk hankhage koima. Laimana adudi thongmina krasi iboton natawga laimina hauro abok siyum na halage. Horen iboton nang na jantra lauba numit tadringaida lauko ajabiya nanggi bajigi pamangsidana larten nama thalaga thambiyo. Laining tawkadasu ama thalo nariba nanggi bajigi nakta mitop amata changhanba yade. Phare abok amuk hankhage. Sumna mukta laima makoi ani satkri. Phajabi sakum sangduna sak mai thagatli ibotone ensang semli. Matamduda khomai nawba makoi anisu athu laktuna kaurabaga tawda sakum tamna sangakli. Sak thongiba Phajabi gi manakta phamtharai. Ibotona kaurakbaga tawde tumina sanga isida khangbu khangurene. Khomaina khurama sangamdaba sida kauraktrabani. Ibotwa nang sida leabro ngarang yumda handrabra. Ibotona hoi taw le handre. Nawbana khurabu khara pharabro. Phajabina aboka oza muktaga laaganya lai khoiram thokpadagi phare kashu tawdra. Khomaina noini su maibo idaina noini leiraga kamaina lai khoiram haitrinu. Ibotona haira su matang dudanya wakal amata thokhidra pakattana ahinga tumdra. Phajabi ibani dia Phajabina lai khoiram hairagana itaw ikawbu kaw wangbril ipado sing haidoi leibani amuktang chatlukigi koiro khondo lomda chatoinane khomai nanga iboton gana chakloi selamo halaga puna sarasi nawba ibani chatlukigi. Somna Phajabi nawba makoi ani sattuna lai sing haiduna Phajabina mapabu fanaba laining parai setna thawniramlaga makoi ani sumayum lomda amuk halai. Lambida lakpada nawbana itaw maiba yaima siraga leiramle haina mangda adugi yaima hoigi imungi mi laklagane mongphamduda poloinaba marang tahui
lai phatabana nammaga hatpa oiraba male mangdalai khoirama sangmadane khulgi mi kharanadi yamna sauna hui phajabina khangdreda ita sidani amai basi mina lana urisi noida phau ai amai ba tammi kai hainingdi nawwana ita wakhal hanthana su khanganuda seng marakta phawam yawa haisidine hauna sani khando sumna wari sana lakpada Pajabi hoigi thongal yaurakpada nupa fingau setpa ahum thoglakpa ubada fajabina itaw kaidoba yaurajanu ta khaba hoidei ahal khara thokisiba naubana warido ai imungda hairagi sangasi law itaw sumna imungda sangaktuna chakhumda makhoi mari punna phami naubana itaw ngarang thabal chongphamdagine khabaga yaisinaga cheli hai adugi haidokpa chatlu boiramne khaba hoidei ahal khara thoglaido Yaisnagi mamana sauna khawei tawgani machanupido poloi sena pura oinana haikibatai ikoi mana tammadege phajabina adugi waya pharese moi waga tokthosida sak yam lam ngarang nungdang sadabai ai akoi baji di sakra ai khoi baji gi di sakra bu inbirukhige khomai sak tiro itaw hawba hawtaba ai khoi puna saminarasi sumna phajabi ibom sagi manakta sanglaktuna sak inbiri Ibom sa sakom amani sarga pothakri makhoi puna sak saba loiraba matung khomai nawba makhoi ani sungyak phamlaga mayum dankri ibotona itaw ai jantra lawruki nangni hakleramo phajabisu hoi taw somdana khaba yaisna numittuda adumak lohongkri phajabisu mapal thongda kaisu khandaba sarabasu ikaiba nungaitaba mathamoida adumak fawi Iboton su jantra lawruraga mabukna sakhenbibu fajina senabibu hairamnaga Fajabigi manak tamna laktuna ibom sada jantra du sibirami nungthilgi matam yaurakpada Mangolda du wari sanarambadagi Iboton fajabi ahing tumdabagi wabaduga faglangda nga thaduna nungaina nakoktuna tumli Lohongbagi mi langnaba makol tarakpadagi Iboton mamit kang singlaktuna Ibotona fajabiya itaw hagolosi fajabina Itaw ibani di wai sana tungkramalini matamduda laisembi thaja makhoi ani makhuta su khau khar sawba ma yalaga sanglakliba du ubada phajabina itaw sigi nupi sangai se amuk phajabina itaw sigi nupi songa se amuk lai ai leite hayo ai imungda loluki iboton phajabigi makhut pairaga singi ngai khune he nungsumi laglaga dumaina tongune ai sophandi hairo Ibani phami si uramani ngasaina yobu yoksile laisembina ai khoila iye phajabina kakhala u kaisa lubano laisembina noi paba ngamde haidana tai khomai hoina tamadagi aina su nangna sak udi hangbadana ado phajabia nang waramani ai sak thongbiram lagi khawde yauri bangasa nang semaga puselo lao thaja sangasi thaja su ingak laisembina Magi mayunggumna pusalaga changkri Pajabi makok pairaga phamtharai Pajabina kaino tawisibo khaibagi singniga tatkrajalo masinu pisibo koksi lai khaiba dongna taw laisabi haisidi ing tapi ikai thiga likai hainai dingai taw ibotona sak phajaba si papni kai dingai taw itaw gi laibak si paida ko sak thibai khoida sumaina thu yabanati kanadi nasimura sei sakumduda thajana ita nang tawrisi aidiyam ikai ko phajabina ikoi si tawngamini soidana khalamani laisembina taningde he nangsu lakminaragana thang satpa oina tawradana phajabina bu kai khandoino isam chamna lairisida adugumbaga khanba hiba midanati thajana ado nang lanadi khanuko ai wa matang haigi nasai noi pabana makha laikai gi kunjogi machani pa thanilda nangse haina singnaraga laire haisibu sumlabro laisemina khangde daita aisu madugi hairabadina wakhansi nungai funga khangde ai khoi pabadi asawram yam pam phajabinaga aiga kaya khanbi basu udi aigi nuksibase aremba tadaw mal thajana ai lairisidi adugi diwaruno phajabidanya aina haigi maya jani sumna phajabi iboton makoi anisu sakhumda sangaktuna siamba loiraba ngadu puselak laisemida piri ibotona noyani di longmuga satrabro sida laisibo thajana satreda khabado sakta yam nungsidi ibotona
sakta nungsidurasu namanabidugi khalaga chapiyu yadro thajana hayeng oina ayukta popang piba chalage tawbani laisembina fajabiya ensangse thongba loiragumani ngehak sawallagane fadigomse thakselo aikhoi amuk chalage ibotona kaino noidi saroidro haisa laisembina sararo noigi thongbibanida ibotona posiam yauba ngaga oira chatlo thajana iboton ngaura chaningradi sarunu achamba ensang nate siya airga nok noktana thokri fajabi wa mata haida tuminna lei chatlage haira sukhumti yai haina daba dauna mamaido laithok lagale ibotona fajabi nang no mirak tinda mi yamale chatlage haira mise khumu yadro laisimi no amba mai thongdo hanjin khaga mamai ngang khai thokrise ngaiteni ikairanguni fajabina askai su khalamoida machine pisinabu ikairangada waliti hayeng sudum lakani lambi da sana laisembi nungaitana ikaibadi faw thajigi mamangda iboto na kai khalangbani haina su mapukningda khanna mai thongdadi noksinai thajana ita ai sanghauragi nangju fajana chaluko laisembi nungaita sum lakli ayumdaga sangkhiroida thawayam nungaiti lampaki haino makong sidang hakta pangkiki numisu mapung phana mamsin kiba oibana isiksi anasu sana daba mafamgo oibaga pungning nungsiduna kaptuna lairi laisimbi wahaina haidrasu mising bagi haunabi mawong matawna aise hainade yaningdi hainingbadi adum ulle ay amuk hana yetlaroida pare ayumda hannaba tawragi sumna satket hek tawbaga laisimbi lengbanda ing laubo khut amana pairai laisembi hausik ta wakhal tai mana lairi basi mongphamga panglap lamadri haiba ngasai de yai ma poloi khibani haiba khanglakpara khonjel hauna muktang lau khibaga yai magi thwai nei laisembi gi magakto laithek laga hatoi asiba aksang do mongpham lomda pushenduna o masil tumba yung duna sambal khari badu delangsen kri yai magi thawai du khangna noktuna mangi akoi du koi pai duna lairi shomdana mukta laktuna sakhum du da sakpuna saminari ibom sa su sa khara saraga hippaga laibadu wai haidana phunga mai tik muktana onthokna haukreda insangse aigi sa phajabi sa haidi haiba janina sa insang thongpa ibom sana nachagi kupna tihetada namo oigadori baduna ngantana laklaga thongamibani wai se hairaga makhoi wa noi shomdana luhongba loiraduna mi kanam leitraba matamduda kusumgi kada khaba sangkhibadu ubada yashna tumilna thongzil maromduda lumlaga kari wari sanarino tari kusumna nangna pharak tadana nang horoida udong pisi puraga lakledana kai sare haujikteya amai ba yai masu ibom sagi thawai lawbugi mahutta ma oina sikredana masi pum namakse nangna tuan mangaktan hausikti ai khoina posiem tawi haiba phajabisu amaiba ma oibanina irai laina khanglamnani khabana kaino imana ingona pangtai de tainai dubu yashnagi maral mathum yenga ima isa tanaraga posiem tawkibadugi mayai dunani ngasi angaubi amagum itung inarak lakbisi amaiba yai ma sikra kaidoragi mana lai tainaba haitabagi sijabani yai ma sikrasu yai madigi hen haiba ma tira loirken yaishna tuminna makhoi ka da changlaktuna aina khaba bunuk sikiba leiti aina manuk siba ngamisidi aingonda pochiam tawbugi oireko pare aigi punsibo manghanbagi namana chabusu aina mimangda yonkini aduga aina pajabida maram khangdana saukiba saikiba singdo pochiam sigi manung selliba oireko shomnana laisembi halaktabaduda sanajawusu thoina khanjalludri macha laisabiga oibaduda sen chong tawramlagani haidana wakhalda khanduna tumthakri ashumna nong mapung phana ngalaklabada sanajawa sumang mangol sitnana wakhal lamada sit sengduna tawringaida kholdugi nipa makhoi khara laktuna mongpham lomda lakpiu hairamlaga chatka lairaktuda mi khara su yengba chatnaki ibotona itaw mi mathang sanakhrisibu kaidoba yaurab chana dumna hainarengai thaje kap tuna selaklaga laisembi laitre manglomda lau hairamlaga athu amuk senkri yaisna su paudu tabadagi manglomda khabana kaubaga tada khai kanna senkhibaduda
kusum khaba makhoi anisu yaisnagi matung inarakli tanarakli miyamdo yomsinduna mi sibado hek ubda kine yengli makoktuna tunglomda onthok masaduna mabuk mayai sakchana sambalgi machil tomlaba uchuttuna lengsanduna lairibado ubada ngakna yengnari pajabisu tuminna ungduna leplaga lay sana jaubana kari maragino ichanu pisibu asuktam tina haliba khaba matamduda tan chare khanna khulugi miyamsu tabiu laisimi kanamtana hatpanati pajabina hatpani mabu phuraga wathokadabani mayamdusu phajabida mamitto paini ngai matamduda yaisna miyam amangduda khababu khupakna kanna thaki yaisnana huranba namana chana pochim tawduna aibusu phabiba aduga maral leitraba phajabida tainabadi khak yaroi amaiba yaimadu natro noi namana chana phajabigi mapabu halusinakibada maralgi matung inna mangsida thawai thaki wafamsigi horakphamdi mayam khabagi mama machasi phuraga oina machil hangbiyo yaisnana adumna hairakpadagi miyam maraktagi yaisnagi mama thoglaktuna kusumgi makhazaida khupakna thaduna tawrambe ngasidagi nangi nachanupa huranba siga ichaga mari lainadrabani khangu nasaktu yeningdene chasilao ibema sumna khulgi nupa nupi sangduna mama machadu phuraga wa hangbada asengba loina haidoraktuna khulda makhatana laiba yararoi hairakpadagi khudakto khuldo thadoktuna khabu kusum tanthoki iboton phajabi yumda halakpada ibom samuk mangolda phamduna lairamni phajabi wa lan ngangamda magi kada sangki ibom sana haina hawalakpada noi ani di lairamdra kaidawa yaure phajabina suktharaga sangkhriba sibo iboton thokiba thodoktugi maramda ibom samadi lairiba muktaduda mayek singna tammi matamduda laima kulgi ahal lamal khara tawduna ibom cha hoida lagli kulgi ahal lamana ai koina lakchari si oza muktabu kaubani himalay maga tawraga mangsida makhatana thoganingdaba thodok thoktana bagidamang lai khoiram thokpiu haijage lakpani haujimak manglomda chatlasi oza mukta sumna numittuda yai magi fatraba thawai amadi laisemigi thawaina ingna chikna laikhinaba mukta laima makhoi ani sangduna thawai singadobu tainaduna mamsi laktringai matamduda lai khoiramba sumapung phana loisanki yaisna maraldi laita phajabi makhoi anigi marakta kainabadu makoiki asumna matam khargi tungda phajabi masam makoi isang sang imungdagi thoglakli ibom cha su naba mapung phana phaduna inkhol koinaba napi singdo foiduna lairingai phajabina bajia ayu oza mukta hoi phawudang salugi ibom sana chatluro adumaina mapali pal khara thuudana natau singdo su amatta lakhidre nangna wala ngang to minna kadagi mapal thokta laibaduda phare chatluro ngehaki matung muktagi manak yauraduna shumangda phamliba muktagi manak tamna laktuna muktada khurumjari muktana yare sida pamu udaba koire dai chadia ipasu narure phana koina miroga laijadabaga nangbu amuktang lakladi khanna lairamlibani phajabina oja kai oina ngamdabano muktana kaishu luba naba natteda lok lai hau tawdana haksanga se loina thindokdana ngasita hogalaklibanini adu nangbu nasamna koi ka to kakthatpa yadabro nasakto manghalena phajabina oja sam koise sidri phawba kona khrasano khalle kunsida ningamdaba madi mutpa laitana moisida chaktuna lehorani muktana phajabi wakal henjenne khanganune mioi bai koise amuk unaba amuk kainaba haisidi hauna sanine phajabina oza ai matang sana ozagi naba hangba lakpa ngamkhit sigidamak na chabu ngakpiyo muktana phajabia ipa karisu khandeda si nangna lai simuk nungaiba ani sudre phajabina oza nasabu nusiradi wafam amatang haijage yabiyo muktana isana kari pamiba hekta hayo ipani ingise isagi saruk yauribanina phajabina laisimi thawaibu amuktang kawiyo ai maga unaduna wari amuktang sanajagi hinglingi matamda
ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯖꯔꯤ. ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤꯅ. ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯧꯔꯁꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯛꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ, ꯑꯆꯪꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯈꯥꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯅꯤꯅ ꯃꯩꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯂꯁꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯉꯥꯜ ナꯏꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ. ꯐꯖꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯞꯊꯧꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯁꯦ, ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦꯗ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎꯅ ꯊꯃꯝꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯈꯣꯃꯩ ꯅꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯥ? ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯩꯒꯦ? ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯇꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯐꯖꯕꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ. ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯝꯃꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯏꯇꯛ ꯎꯠꯈꯤ. ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯍꯪꯒꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ. ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯊꯧꯃꯩꯗꯨ ꯆꯨꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯐꯖꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ? ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯦ ꯅꯅꯦꯗꯣ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯔꯣꯏ, ꯊꯤꯗꯈꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ? ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒ ꯆꯪꯈꯤꯗꯦ. ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯨꯡꯅꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ. ꯂꯥꯞꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ.
ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯞꯄꯅꯨ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯔꯨꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯐꯪꯕꯨ ꯐꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯈꯥꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯂꯩꯕ ꯇꯔꯦꯡꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯉꯤꯕ? ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩ ꯄꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯕꯣ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇ? ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯔꯅꯤ. ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯗ. ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤꯗ, ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ. ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯒ ꯂꯧꯗꯦ. ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯗꯣ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ. ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯔꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ CNBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.